D'Lynn iwwerleet wéi all Primaner am Moment wat hatt soll studéiere goen. Hatt huet u Psycho geduet. Dofir war hatt op eng Informatiounssoirée an d'Stad. Well vill Schüler nach net wësse wat si no der Première solle studéiere goen, war ech mol den Owend op eng Soirée organiséiert vun der ALEP mech informéiere wat Psycho ass. Schéine gudden Owend, léif Studenten, léif Schüler, léif Psychologen an léif Leit, déi un der Psycho interesséiert sinn. Ech soen Iech Merci, datt Dir alleguerten haut hei am Gebai vun der BGL derbäi sidd. Mir hunn hei haut eis Soirée d'information iwwer d'Psycho. A wisou maache mir als ALEP esou eng Soirée? Also eis geet et u sech dorëms, fir Studenten a Schüler an Psychologen eben zesummen ze bréngen. Esou aus, datt mer eng kleng Introduktioun wäerten hunn, wou mer d'ALEP eben virstellen. Also ALEP steet fir Association Luxembourgeoise des Étudiants en Psychologie a gouf 1998 vun 3 Psychologie-Studente gegrënnt. Eis Ziler sinn, Psychologie-Studenten ze versammelen an de Kontakt mat Beruffspsychologen ze erméiglechen. Eisen éischten Invité, den Här Professor Dokter Steffgen vun der Uni Lëtzebuerg. Wat ass Psycho iwwerhaapt? Psychologie ass eng wëssenschaftlech Approche fir d'Mënschen ze verstoen, d'Erliewen an d'Verhalen, insbesonnesch déi mental Prozesser, déi am Mënschen oflafen, sech ze beschreiwen ze kënnen, ze erklären ze kënnen an eis doraus och dann méiglecherweis Prognosen driwwer maachen ze kënnen, wéi Mënschen sech a bestëmmte Situatioune wäerte verhalen. Wisou hutt Där Iech fir de Psychostudium entscheet? Deemools wou ech op Première war, do hunn ech mer d'Fro gestallt, firwat Psycho? An ech hunn emol interessant fonnt iergendwéi ze verstoen, wéi de Mënsch reagéiert, wéi en sech verhält, wat esou wat esou alles a sengem Kapp virgeet. An dofir hunn ech am Fong Psycho studéiert. Ech war, ech hat elo keng speziell Begabungen an der Physik oder an der Chimie oder an der Bio, dofir huet dat mer net onbedéngt eppes gesot, mee Psycho war dann dee Moment dat, wat mech interesséiert huet an dofir hunn ech et och studéiert vun Interessi hier. Ech mengen, dat ass och wichteg, dass d'Schüler dat eraussichen, wat hinne gefält. Wat erwaart Dir Iech vun engem Owend wéi dësem? Jo, maja, den Owend hu mer u sech organiséiert fir Studenten, fir Schüler, déi interesséiert sinn a fir interesséiert Leit ebe mat Studenten a Psychologen, déi praktizéieren, eben zesummenzebréngen, fir datt een e gewëssen Informatiounsaustausch huet iwwer wat ass Psycho, wat mécht een als Psycholog. Wou studéiert een, wou kann ee studéieren? Jo, all Joer ass eng gewëssen Unzuel u Leit, déi kommen, déi och interesséiert sinn. Jo, ma ech sinn heihinner komm, well et mech interesséiert, iergendwéi ze léieren, wéi d'Mënschen ticken. An ech wär och interesséiert, fir dat dono vläit ze studéieren. An jo. Interesséiert mech schonn e Psychologiestudium. Et interesséiert mech ze wëssen, wéi d'Mënschen och sou mental an esou weider sech behuelen an d'Ganzt sou ze erforschen. Ech war awer schonn zimmlech cool. Gëtt et Ärer Meenung no eng gëeegent Sektioun fir Psycho derno studéieren ze goen? Op jidde Fall, wenn ee wëll Psychologie studéieren, ass et net primär relevant, aus wat fir enger Sektioun ee kënnt. Mir hu Studenten, déi waren aus der Konschtsektioun komm, déi hu mat de beschten Ofschloss gemeet. Wichtig ass, dass ee sech fir dat Fach interesséiert an motivéiert ass, sech ze engagéieren. Wenn een aus der Sektioun C kënnt an méi naturwëssenschaftlech Approche huet, dann huet dat e gewësse Virdeel, well dat och an der Psychologie gefuerdert gëtt. Biologie spillt e Rôle, Mathematik spillt e Rôle, eng naturwëssenschaftlech Approche. Awer dat kann ee kompenséieren duerch den Intérêt an den Engagement, deen ee weist, soudass mir kee Choix drop si maachen, ob een aus wat fir enger Sektioun ee kënnt, sondern wéi interesséiert een ass a wéi ee sech schonn informéiert huet iwwert d'Psychologie.